ocean. So come now, invade my heart. This life is yours. Come fill me up, Holy Ghost. Shine bright until the whole world knows your love. Your love. Come set me on a holy fire. Burn bright until the whole world finds your love. Your love. Consuming fire. My heart's desire. Oh, how I need you more. A fresh outpour with no resistance. I give permission. So come now, invade my heart. This life is yours. Come fill me up, Holy Ghost. Shine bright until the whole world knows your love. Your love. Come set me on a holy fire. Burn bright until the whole world finds your love. Your love. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. Come fill me up, Holy Ghost. Shine bright until the whole world knows your love. Your love. Come set me on a holy fire. Burn bright until the whole world finds your love. Your love, Jesus. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. This is my one desire, and only this I seek, to be a living fire, consumed completely. Come fill me up, Holy Ghost. Shine bright until the whole world knows your love. Your love. Come set me on a holy fire. Burn bright until the whole world finds your love. Your love. Yeah. Yeah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Come fill me up, Holy Ghost. Shine bright until the whole world knows your love. Your love. Come set me on a holy fire. Burn bright until the whole world finds your love. Yeah. Your love. Oh, I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard a tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. Yes, you are perfect in all of your ways to us. And you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still, oh, you call me. Deeper still into love, love, love. Good, good Father, it's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Good, good Father. It's who you are. It's who you are. Who you are, yes, I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Good, good Father. It's who you are. Yes, it's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Gloire à Dieu. Bonjour legliz. Se avek zwa ankor ki mo vinn devan zot se matin. Ebien, lazwa, parski li extraordiner ki nou finn kapav sorti de set kaptivite pandan se 2 mwa e demi. E azordi, nou kone ki, kouma nou ti pe dir o debi, ki nou permet a se ki sa letan de konfinnman la, li vinn enn letan ki konkour a nou bien. E mo rapel, mo finn dir zot ki nou lintimite avek Lesegner, li bizin grandi, ki nou proksimite avek li, li bizin vinn evidan, ki nou bizin sorti de sa konfinnman la spiritielman for, mantalman for, emosionelman for, fizikman osi for. E kot la, nou bizin osi, kouma Labib dir, les profondeurs, faire appel aux profondeurs, nou finn kapav experimant sa verse la. Azordi, kan nou regard devan nou, petet nou ena bann rezon ki nou kapav enimere, ki finn vreman amenn nou, nou kapav konpran inpe la perspektiv de Die dan se tan pase. Me mwa, mo davi e mo persuade ki sa espes de poz la, li finn vini afin ki nou kapav noumem sortir de cette cave, kouma mo ti dir o debi, kouma, ebien, le profet Eli ti sortir dan lakav. Bondie, kouma nou pe dir, li bouz, e atraver lezaz, li finn bouze atraver bann mouvman. Nou konpran ki Zezi, li pa pou retourne kan sinpleman nou dezir li, ou ki nou zis priye, me ki Lesegner, li pou retourne kan la ena bann revelasion profetik ki nou bizin pran, e osi bann kiksoz ki Bondie inn dir nou, nou bizin fer. A se moman la, Zezi, li pou pe retourne. Kouma nou prepar lesemin? Nou prepar enn pep kan la nou, par bann mwayin ki Bondie inn donn nou, me li vreman inportan ki nou note ke nou bizin resevwar le revelasion profetik lor seki bizin et restore, e apre noumem, nou vinn bann instriman dan lame di Sintespri. Nou prepar enn pep, sirtou kan nou transform sak sin a limaz e a la resanblans de Zezi, afin ki zot manifeste laplenitid de Kris a leta dom fe e osi dan latas ou le minister. Kan nou regard lavi de lapot Pol dan Kolosien, le sapit 1er, le verse 29, antan ki enn don ministeriel, e kouma nou pe repete, nou pe dir ki le don ministeriel, selon Efezien 4, li la zisteman pou prepar, pou ekip, pou donn enn formasion a bann sin, afin ki zot kapav fer lev di minister, ou les nou dir li pli sinp, ki zot pou kapav akonplir latas ki leur sont réservées en ce temps. Se seki nou pe apel sa zenerasion oméga, setadir zenerasion de lafin. Nou trouv Pol, dan Kolosien le sapit 1er, le verse 29, li dir nou koumsa, kouma li pe travay, kouma li pe azir e kouma avek lafors di Segner an li, li pe prepar bann sin pou zot kapav atenn lamatirite. Dan version franse, li met afin ki zot vinn parfe. E nou trouv enn lot de so koleg, Epafras, ki dan le mem liv, e dan le sapit 4, le verse 12, Epafras osi, kouma li ti pe laboure, kouma dan lapriyer, li ti pe exers li pou ki li trouv bann sin vinn ferm dan zot lafwa, me li osi, li dir afin ki bann sin vinn parfe, ou nou kapav dir atenn set matirite. Ena bann kiksoz ki set zenerasion oméga bizin ranpli e akonplir avan ki Kris kapav retourne. Nou trouv li dan Efezien le sapit 4, kot la nou bizin atenn linite de lafwa e kot nou bizin vinn enn, parey kouma Zezi avek Leper zot enn, Zezi deklare ki lemond pa pou ariv krwar tan ki nou bann sin nou pa ini avek lezin lezot an li. Zezi deza li finn priye dan Zan le sapit 17 pou sela. Bann sin, zot e mwa, pou zot, nou finn et deklare instriman du Seigneur, instriman pou lakonplisman profetik. An dot mo, nou pe dir ki ena bann lekritir, bann verse profetik ki Legliz finn bizin ranpli e pe ranpli sa bann lekritir profetik la, kouma Zezi li ti'nn akonplir bann ekritir profetik. Nou trouv dan laparol de Dieu, ena bann ekritir dan Lansien e le Nouvo Testaman ki bizin et akonpli par Legliz, setadir le kor de Zezi. Alor, li inportan pou ki nou konpran sa parol profetik la, sa bann ekritir profetik ki bizin et restore, aktive, avan ki le Seigneur pou retourne. Lik le sapit 4, nou trouv dan lavi de notre Seigneur, li pran le parsemin d'Ezai, o sapit 61, e li lir li, e lerla li dir koumsa, azordi sa parol la li akonpli. Li finn, an dot mo, pran enn parol de Lansien Testaman. Kan nou kone ki kiksoz bizin aktive, restore e akonplir pou le retour de Zezi, lerla nou pou kapav kolabore avek Die e osi kolabore pou set restorasion konple ki le Seigneur inn promet. Seki bann Farizien, zot pa ti pe atann enn nouvo mouvman, me seki zot ti pe atann, se lakonplisman de zot interpretasion de bann profesi e tradision ki zot finn devlope. Zot ti pe atann enn sover politik ki pou liber zot de Lanpir Romin. Me nou kone ki zot ti finn et desi. Dayer, Zezi, kan li vini, li anons enn rwayom sirnatirel. Zezi pa ti interese pou akonplir lantisipasion de bann Farizien, me li finn akonplir lelwa de Lansien Testaman pou kapav inogir le Nouvo. E li finn soulign bann bylaws, setadir, an dot mo, bann regilasion de so rwayom, ki li dir pa de set ter. Seki kan Zezi, nou trouv li an aksion, nou trouv souvan, parey kan li rant dan letanp e li netway letanp, ena bann verse de Lansien Testaman ki et site pou dir seki le Seigneur pe fer. E mo krwar ki nou get li atraver Lezevanzil e nou pou al trouve kouma Zezi pe akonplir lezekritir profetik ki ti finn et prononse pou li deza depi de santener. Nou trouv le Seigneur, seki amenn prev a so mesaz e ki bann dimoun inn aksepte so mesaz, setadir kan Mesi, kan li vini, li dir, il est le Messie. E nou kone ki se par bann sign, bann mirak, bann prodiz ki li finn akonplir. Lepep ti'nn etone par la demonstrasion de pwisans e so parol de sazes e dotorite. Zezi, li finn les nou lexanp. Le mouvman, mo kone, du Messie, dan so lepok, kan la li pe azir, li pe enons so mision, li pe dir ki li vinn fer lavolonte de so Papa. Sa mouvman pandan 3 an la, li finn pran enn kou kan la Lesegner li finn mor a lakrwa. E pandan sa 3 zour la, bann disip finn petet dan enn konfizion, dezespwar, parski lakrisifiksion finn pran plas e Zezi finn mor. Me 3 zour apre, sa mouvman la, li pran enn lot tournir. E sa tournir ki li pran la, li ti dramatik. Parski apre ki Lesegner aparet a bann apot, boukou de disip, e bann la finn konpran e finn trouve ki li finn resisite. Parlan de enn tournir dramatik, mwa, mo ena enn gran antisipasion e osi dan mo lapriyer, se seki mo pe atann. Petet zot pa pou kapav konpran mo expectation. Me mo krwar ki mo anlign avek leker de Die. Parski avek sa letan de poz ki nou finn ena la, Die, li finn donn nou sa letan la pou zisteman seki Pol ti pe fer, ebien, nou finn kapav fer seki Pol ti pe anonse, ebien, nou finn kapav tande bien, e ki mintnan Legliz linn vinn sansib a lavwa de Lespri Sin, e konpran ki dan letan ki nou viv, sakenn dantre nou, nou bizin antann seki Lespri ena pou dir. Li osi enn privilez e enn lazwa. Mo vreman ena enn eksitasion an mwa. Kan mo pe parl de antisipasion, mo ena enn eksitasion an mwa. Ki sa eksitasion la, sa? Sa eksitasion la, se ki mwa, mo bizin retrouv zot fizikman, e kan mo pou pe regard zot, mo pou bizin pe trouv, mem fizikman, ena bann transformasion. Me mo kone latransformasion ki osi inportan, se sa transformasion spiritiel la. Kan mo pe dir enn transformasion spiritiel, se ki nou pe vinn konform a limaz de Zezi. E ki nou pe pran, e ki nou finn et konsiantize, e ki nou pou pran a ker, ebien, seki Lesegner ena pou nou an se tan, setadir latas, le minister pour les saints. Sak mouvman finn batir sur le mouvman presedan. E nou kone ki Zezi, li, li finn prepar le mouvman apostolik e de Lespri Sin. Le Sintespri finn vini e li finn gid bann sin de Legliz primitiv e bann sin depi pe et gide, e nou kone ki zot pe et gide dan laverite e pe inklir tou seki finn perdi e mintnan pe et restore. Kan mo pe parl de eksitasion, mo pe dir se matin ki mo krwar fermeman ladan, ki mo plafon inn vinn le sol de sa zenerasion aktiel la. E les mwa dir zot ki deza li evidan e ki bann sin de set zenerasion pa bizin ena okenn timidite, ni non pli se pa enn zenerasion ki lezot fasilman intimide, e gloire à Dieu pour cela. Se pa enn zenerasion ki et pere, me se enn zenerasion ki vreman vinker. Se enn zenerasion ki inn konn seki zot ete dan Lesegner e ki vini e ki an se tan viv plennman seki Bondie ena pou zot. O debi, bann apot ti'nn osi rekoni kom bann apot de lagno. E zot finn vinn lezapot de Legliz e zot finn etablir Legliz. Le mouvman apostolik de sa lepok la, de sa letan la, seki zot ti ena pou tas pou etablir Legliz di Nouvo Testaman, e zot osi, zot swiv parey kouma Lesegner ti'nn les lemodel, setadir par lesirnatirel, par bann sign, bann mirak. E mem Pol dir, pena nanye ki mo pa'nn fer, si se ne ke par sign, prodiz, mirak e par lafors de Lespri Sin. Li bon pou not kelke soz se matin, ki sa 12 apot la, zot tou ti et apele par Lesegner Zezi, e zot finn swiv Lesegner an kitan enn anvironnman de lantrepriz. Zot pa ti kouma bann Farizien ou bann Sadisein, me zot tou ti dan lantrepriz, dan ler biznes. An dot mo, zot finn osi, nou kapav dir, finn sorti de zot biznes. E kan nou regard lavi de Zezi, nou trouv Zezi osi, li ti dan lantrepriz. Mo pa pe la se matin pou, koumadir, pe ankouraze pou al dan lantrepriz. Se pa sa, se pa sa lebi, se pa sa lamotivasion, me mo anvi ki nou konpran kelke soz. Se ki tou lezapot e mem Zezi, avan ki li anbark lor so minister pandan 3 an, 3 an e demi, li ti ena lantrepriz de so papa ki lor later, ki li ti responsab, setadir lantrepriz de Zozef. Kifer mo pe dir sa se matin? Se parski avek enn tel mantalite, e kan bann la inn vinn apot di Segner, disip di Segner, e ki zot inn swiv Lesegner, se ki mo panse, mwa, personelman, ki sa mouvman de sin ki ti'nn koumanse dan le liv des Actes des Apôtres, ebien, nou kapav konpran ki enn gran parti de sa mouvman la, se par lesin. Les nou regard kelke soz se matin. Kan Pier finn fini prese, laparol de Die dir nou koumsa ki 3000 dimoun et resi dan le rwayom, 3000 dimoun aksepte Lesegner, seki ve dir ki le nonb finn vinn a 3000, apepre 3100, 3120. E kan nou konpar sela, nou kapav dir ki mwins ke 4 poursan de legliz ti prezan dan lasanm ot. E ki le 12 apot ti mwins ki 0.5 poursan de legliz, si nou fer set kalkil. E bann sin ansam, zot ti pe pran zot repa. Laparol de Die dir nou koumsa, zot ti pe osi ena kominion, zot ti pe partaze e pena personn ki ti mank kwa ki se swa. E mwa, mo krwar ki kan nou regard le minister de sin, le mouvman de sin, de krwayan, nou kapav dir ki zot ti ena enn tre gran par a zwe de le komansman, setadir Actes des Apôtres, le chapitre 2. Pena sime ki selman 12 apot ti'nn kapav ranplir set tas spiritiel vizavi de bann nouvo konverti, ni nonpli kapav atel zot a set tas finansie de plizier milie de personn. Actes des Apôtres, le chapitre 2, verset 47, li dir nou zisteman, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'Église ceux qui étaient sauvés. Zan dir nou koumsa, si ti ena pou ekrir tou seki inn pase, ebien, lemond an antie pa ti pou ena sifizaman de volim pou rakont seki inn pase. Me nou kapav dir ki tou lesin zot ti inplike. E seki mo pe dir se matin, se ke dan sa mouvman Omega, desin la, se ki tout un chacun bizin retrouv, ebien, nou plas kom manm di kor di Kris. E manm di kor di Kris, se pa bann selil mor, se bann selil vivan, se bann lekor e bann manm vivan. Ena enn panse ki vinn dan mo leker e ki Bondie, mo krwar, inn met sa an mwa. Seki Bondie pe dir mwa, li pa pe batir, ouswa li pa'nn plant bann bonzay. Bondie, dan sa mouvman desin, dan bann krwayan, se bann sed. Se bann, nou kapav dir, bann senn ki Bondie pe plante. Se bann palmie, kouma laparol de Die dir nou, plante dan lamezon de Die. Les mo dir a tou krwayan, a tou bann sin, seki letan li la pou nou koumans manifeste zisteman nou minister antan ke manm di kor di Kris. Nou tou inn et apele pou et sin, nou tou inn et apele pou et lalimier di mond, nou tou inn et apele pou et le sel de la terre e pou vinn bann temwin pou Zezi e pou demontre zisteman le rwayom a lakel nou apartenir. E nou osi ena set responsabilite pou nou kapav zisteman amenn sa gran mwason la dan le rwayom. Bondie inn fer de sort ki Zan Batis li ne dan lakaz de enn pret. Bondie apel tou bann sin enn rwayom de sakrifikater. E kan Zan li'nn vini pou anons larive di Fis de Die, ebien, li finn fer kelkepar lev ki enn pret ti bizin fer, setadir anonse, anons laveni de Zezi. Me par kont, Zezi, Die finn trouv bon ki li finn ne dan enn lakaz enn biznesmenn, setadir Zozef. E nou kone ki li, par kont, Zezi, kom rwa, li finn vini pou anons le revey ki ti pe vini. E nou trouv ki Bondie inn servi le de, setadir lakaz de Zan Batis, ti enn pret, Zakari, e nou trouv lakaz kot Zezi li finn et eleve, se Zozef, enn biznesmenn. Kan mo pe dir biznesmenn, mo pe dir ki tou bann sin, nou tou, nou ena nou travay, nou ena nou vokasion, nou ena bann sfer ki nou pe inflianse. Kifer li inportan pou nou kapav elisid kelke soz isi? Zis pou dir ki pou lemem rezon ki mazorite de bann dirizan relizie dan letan de Zezi pa finn resevwar Zezi kom Mesi, son lemem rezon pou lakel mo krwar ki boukou de sin finn et limite dan zot minister azordi. Mo explik mwa. Finn ena enn lanfaz tro akri lor aktivite e pozision de set sfer relizie, e kot la pa finn met sifizaman danfaz lor lasignifikasion spiritiel de seki trouv zot dan bann pozision sekilie. Mo redir, pena enn divizion ant seki sekilie e seki sin. Nou sin partou kot nou ete. Mem nou dan le sekilie, nou touzour sin enfant de Dieu. Tro danfaz sur laspe relizie pa finn permet ki bann Farizien aksepte le Mesi an la personn de Zezi. Parski zot pa ti met de la valer lor seki e sekilie, seki enn dimoun dan le sekilie pe fer. Azordi, mo krwar ki nou bizin ariv konpran kelke soz, vous autres. Azordi, legliz, se tou le manm, tou le krwayan. Si nou pou met enn lanfaz e pou dir ki et enn manm di kor di Kris e akonplir le minister zis ant sa kat mir kot nou zwenn la, ebien, li pa pou posib. Li tre inportan ki nou konpran ki nou bann sin e ki nou bann minis di Segner, ki nou enn rwayom de sakrifikater, tou enn sakenn. Me mintnan, kan nou koz de sa kat mir kot nou zwenn la, nou konpran ki li apepre ke 5 % ki ena bann tas ki dan lakominote. Me, eski sela ve dir ki nou pa, antan ke sin, bann minis de Levanzil? Li fo. Nou bizin kapav ariv konpran e sanz nou mantalite lor la. Parski kan nou sin partou, se a se moman la ki nou pou kapav inflianse e nou, nou pou kapav amenn dan seki nou apel the marketplace, kot nou ete, nou pou kapav vreman amenn enn gran mwason. E sa, li bizin kler dan leker e dan osi nou latet. Ena bann tradision spiritiel, mo bien dir li, ena bann tradision spiritiel ki pa an lign avek laparol de Die. Petet nou pou bizin regard sa enn lot fwa. Me li inportan pou sit sa se matin. Tro boukou kretien krwar ki se selman, zisteman, bann travay ki et fe ant se kat mir ki nou apel legliz lokal, ki vreman, ebien, enn tas pou Lesegner. Li pa vre. Kifer nou bizin, kouma mo pe dir, met lanfaz kot bizin met lanfaz, pou konsiantiz tou enn sakenn. E kan mo pe dir, ena bann tradision spiritiel ki nou pou bizin met de kote. Sinp exanp, seki nou apel klerze e laik, li pa existe. Dan striktir de legliz, ena le sin don ministeriel, me ki finn et done, ki finn et akorde par Lesegner pou perfeksionnman de sin, vous autres. E si nou, azordi, nou pou rod met enn lanfaz e pou retourn a seki e piramidal, setadir kot la, le responsab de legliz, li o some de sa piramid la, e bann sin oba, mo dir, li pa korbore, li pa pe tali avek laparol de Die. Lamwason ki devan nou, latas ki devan nou, sakenn bizin konn seki li et apele a fer, le sin don ministeriel e osi le sin. Kan nou regard le sin ki Zezi inn dir, "Ale, prese labonn nouvel, sase ledemon, gerise lemalad, pirifie lelepre, resisite lemor, akonplise lezev ki mo finn fer e pli gran zot pou fer", sela pa ti et dir selman ar bann sin don ministeriel, sela finn et dir ar legliz an antie. E mo pou, kelkepar, aret par la e pou konklir, dir sesi. Biensir, nou pou bizin elabore e nou pou bizin, mwa, mo pou bizin vinn an avan avek plis de konkre kan il s'agit kouma met de kote bann tradision ki pa pe fer oner ou plito pe et enn baryer pou ki bann sin akonplir zot minister. Dan lezour ki nou pe viv, nou konpran ki lezom e lefam de Dieu, les saints, zot pou inpakte kot zot ete. Si nou tou, nou koumans pran sela a ker, e ki, kouma nou abitie dir, nou pa pou viv lavi kretienn zis kan nou lor ban dan legliz, me ki nou pou viv lavi kretienn partou. Les mwa dir zot ki akselerasion pou ena lie. E kot nou ete, in the marketplace, nou pou fer osi lev de sakrifikater. E fason ki nou pou inflianse, ce sera vraiment extraordinaire. Dieu pe apel so pep pou ki li kapav propaz, etablir so rwayom e osi ena enn linflians. E ki inflians so rwayom de Dieu bizin ena? Li pou bizin koumans afekte ou plito inflians le biznes, lapolitik, lezar, lamedia, spor e tant d'autres, sians e d'autres sphères. Bondie inn met nou lor sa later la pou nou et lalimier e le sel de later. Les ki nou tou, mo dir li, e mo dir li mem profetikman se matin, ki pena personn parmi tou lesin ki tro peti pou ki Lesegner li servi nou. Pena sa peti la. Parski Zezi inn fer nou vinn parey kouma li. E se a sela ki nou, mintnan, nou bizin atel nou, e sirtou ki kot la, kan lekor, avek tou le manb, zot koumans evre, bouze, avanse, les mwa dir zot, seki finn deklare dan Lansien Testaman, dan le Nouvo Testaman, par notre Seigneur aussi, par les apôtres, ebien, li pou grandioz. Dieu li beni sakenn de nou e ki nou pran a ker, nou ki bann instriman du Seigneur. Amen. Se bann zour extraordiner, laparol de Dieu li pe et prese, e twa ki pe ekoute e ki pena enn relasion avek Lesegner, twa ki pa kapav apel twa anfan de Dieu, ebien, se matin, li sinp. To'nn tann laparol, le Saint-Esprit de Dieu, li'nn konvink twa, e mintnan, to pa pou reziste, me tou sinpleman dir, "Segner, mo bizin twa. Segner, mo dezir vinn to zanfan," e dan lasinplisite, an resevan son pardon, an konfesan te pese, Labib dir koumsa ki toutswit to pese li et pardone, e ki Bondie fer twa vinn so zanfan, e ki li osi, se matin, ranpli twa avek so Lespri Sin. E mo anvi dir enn gran bienveni dan lafami du Seigneur e dan le royaume de Dieu. Amen. Laparol de Dieu dir nou koumsa ki Zozef, dan enn tan de faminn, se la ki li finn seme. E diran set mem ane, laparol de Dieu dir nou koumsa ki li finn kapav rekolte o santip. Mo kone ki pandan se tan ki'nn pase, e kot la, petet saler inn bese, e nou, petet nou pe kapav dir, nou pou bes nou ladim, se vre, li an proporsion avek seki nou gagne. Me neanmwin, les nou sinpleman obeisan a seki Bondie dir. Nou fer seki li dir nou fer. E mo kone ki pandan set sitiasion, pena personn dezanfan de Dieu ki finn mank a manze. Le lionso pou eprouv ladizet, me lezanfan de Dieu zame pou mandie zot dipin. Sa se laparol de Dieu. E le psaume 37 ki dir nou ki dan le tan de faminn, se la kot Lesegner li rasazie nou. Se matin, ki nou kapav, ebien, kredit lekont avek nou ladim e nou lofrann. E Lesegner, mo garanti zot, li pou beni nou e li pou retourn nou enn mezir sere, sekoue e ki deborde. Die li fidel a so parol. Amen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. And I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Oh, yeah. And from my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. And I've been born again to a family. Your blood flows through my veins. But I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. Yes, I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear, for I am a child of God. I am your child. Oh, oh, yeah. There's no fear in your love. Oh, there's no fear in your love. Oh, oh, oh. so I could walk right through it. You drown my fears in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. Oh, yes, I am a child of God. Oh, I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. Oh, yes, I am a child of God. Yes, I am. And I'm no longer a slave to fear, 'cause I am a child of God. Well, I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.